Alam indah membawa kebaikan. Masih batuk? Kalau batuk, kakak minum WeBird Herbal Batuk Plus. Dari bahan alam pilihan, redakan batuk plus hidung tersumbat, pilek, dan sakit tenggorokan. Obat batuk herbal pilihanku. Iklan dibuka dengan pertunjukan alam. Ya, karena ini ingin menunjukkan bahwa obat herbal. Jadi harus alamnya itu harus kelihatan banget itu. Jadi pemandangan itu kan, terus di kebun teh itu kan, bahwa obat ini herbal yang alami itu. Untuk settingnya berarti ini kakak adik ya, dengan pasangan masing-masing yang lagi jalan-jalan itu. Terus adiknya batuk, terus si kakaknya biasanya minum obatnya, produknya ini WeBird ya, produknya itu namanya. Menurut kalian gimana? Coba komen.